Padagos pang ulok-ulok, mga tugang, takaling mogman sa tuyang pagkaaga. Kasabay niya to sa Technical Department si Nims Flora, Kuya Nims Flora. Sa newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Luwas, Mega Force Patrol. Pagi po mga tugang ni Chief of Reporters Jimmy Nasalita, Joshua Bino, Karen Ala. Siringman mga tugang kasabay niya to dyan. Mga tugang sa Luwas. Natugang si Boy Mata ang matakan DCGB sa kalsada at sa tuyang piloto. Mga tugang sa mobile kan DCGB, kasabay niya to dyan. Ano ba pang mga pag-iriba, si Jomar na ano yan, sa First District Canalbay. Good morning po, Legazpi City. O sa mga senior citizens dyan, sa tuya tabi na mga matararabaho mo niya na pagkaaga, magayon ang panahon. Nahihiling ko ang bituon mga tugang sangitan. Good morning tabi sa mga teachers natin. Maski sa iba daing klase, mga tugang mata na po sa mga oras na ini. Good morning tabi sa Indogabos. Good morning, good morning. Mga kuha natin dyan so sa tuya tabi dyan ng mga birthday celebrants. Mag-text po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan. Okay. O, sandali lang ta. Medyo pala baha-baha paligdi sa DCGB sa baba. Panya, nakagubas ini o. Peling ta daw sa mga pag-iriban ta ini. Okay. O, bueno. Sandali lang. Di magparayro tabi dyan. Di magparayro. Sandali lang.
Si Morning Henry hirit M. na. Ang Kasama lalaking si Henry hindi Maceda. inuumaga. Ano daw ang nangyari kuya na may digdi sa Imperial Court? Ano? Ano nangyari sa tuya digdi o? Totoo daw, tagari. Nakamali siya ako. Dit sa nang baha. Nagbabaha sa tuya. Ano nangyari daw sa Imperial Court naman? Gari, napaisip ako ta. Naradyo ta nga sa ibang problema. Sa tuya, dito na radyo. Gari, paano kaya, salbatana, pag una ko, bako nakita baha dyan sa baba, mapapalan yan sa baba, dahil naman naguran. Napaisip lang ako, oy, mga, apuranta daw tod si Kapitan, buda ko ng problema naman dyan. Napaisip lang ako nata daw baha digdi ako, kung nag-uran, medyo okay ako kayang kuya nimi, pero dapat ang magpundok ang uran, wala man kitang baha digdi. Ili nga, ang ganun yan, may suminulat naman kayo dyan kang kanal, adi. Seksita dyan sa may lugar na, dyan sa may luwasan, sa barangay 24, nasupog lugod ako sa buhay ko. Ganun ako lugod so. Sa totoo lang, nasupog lugod ako sa buhay ko. Naradyo ta so iba. Uli sa ngaan kang din si GB, dito na didiskutir, ay pagyari sa maaba ka. Ano doon? Oy mga alat ngo na atab pa man padumanan ko daw kay Joshua dyan sa ipadiskubre ta daw kay Joshua ko nangyari na naman yan ang mga 6:30 gayod maski goy niya na atab na ini tabat iko kitang radyo klinik ang 7:30 medyo napaisip lang ako ta ano na ini sa ibang lugar, pagtapos kang baha, o kanuran tapos ang baha, li dyan sa mauyod, dyan sa Puting Daga area, o dahil man kitang problema, nata mga tugang digdi sa Imperial Court, ang pagtapos mga tugang kang uran, tadaan baha, sa bagay, normal na tatada, pero, napaisip lang ako, napaisip lang ako kung nata, kang inot, diniskutir mina sa programa, nasolusyonan nasolusyonan baga ito sa pagdiskutir ta sa programa kay ini na si Kapitan naghiro, Kapitan Bihir. Suduman sa barangay 24. So ibang mga harong duman hinarali na yung ay ang kausakan pagkasulat kang kanal. Ngunya nagkamali siya ako, yung manggiraray. Ano na kita? Ay nako, pag ako nasurip ako digdi, ilingon nindo. Buda pag ako inalipong nga digdi, may problema ka mo. May pigalipong ka na kuya nimi. Ling mo na. Pigalipong nga na nga ng technician, pikan sige na sa nandala mo. Si Bunjing, kari may alipong nga na ito. Sigan lala mo tao dyan sa tubig, tabi. Ay, nako kita. Gari, nakamali siya ako. Ano ang problema kung nataday tayo na napapaawas ang tubig dyan. Pagkaagad na naman, pigapainit na ba rin ang payo ko na. Po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Di ko talaga aram kung napano yan. Sige daw ta, ipadiskubre ta ha. Nagdadang Ipadiskubre sa ta. Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Baka may suminulat naman dyan. Baka may suminulat naman yan kan luwasan kan tubig sa may, palipasin dyan sa may tikton. Kamo na naman Nari ka parang susulat din doon. Kunday masanan taon-taon. Ipailing ta sa tuya ng mga pag-iriba, ha? Ipailing ta sa mga Si pag-iriba Henry ta. M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Alan, nasa linya. Mga tugang, ang babaeng atab na magmata. Iyan, nakashoot si Karen ngunyan aga. Okay man si Karen pag nakashort. Good morning, Karen. Good morning, VP. Relax na. Agad-aga. Pero gano'n, Bata, maamuton ka. gano'n kun, Bata, maamuton ka. Latusukan sa matanang ini. Mistiso. Ano? Maamuton pa. Alaba pa. Gari dyan ta kapapanabao na kapag taraman mo akong mistiso. Anong mistisong bangos?
Okay, o sige, go. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Makikipagtabangan naman ang Committee on Public Works and Infrastructure sa kautuban kan gobyerno provincial kan Albay na magpadala nin surat sa DPWH Second District Engineering para sa mas makaskas na tapos kaining tigre-rehabilitar na Albay Peñaranda Park. Sigun ini kay board member Gerardo Palmiano, na tagapamayukan na sabing komitiba kan sangguni ang panlalawigan ng Albay. Kasunod pa ano ini, kan pagpahayag nin paglaom kan provincial as in Provincial Tourism, Culture and Arts Office na matapos lamang sa lalong madaling panahon ang Peñaranda Park Oo. ngani na maakomodar kay ni ang gigibo na Magayon Festival 2025. Sa pahayag kan komitiba sa DCGB News, tatabangan ka ini ang padagos na paghagad nin update sa DPWH sa estado kan patrabaho kay ning Peñaranda Park ngani na apwera sa matawanan ning ideya ang provincial kung ano na ang latest kay ini makatabang sinda sa pagtansya kan mga ini kung ano ang mga aktibidades para sa Magayon na posibleng na magigibo sa Peñaranda Park. Dugang pa kaini arog kan pigigibo ngunyan kan provincial, mapadala man in surat sa DPWH Second District Engineering ang nasabing komitiba, tanganin na ipagilumdum sa ahensyang ini, na digdi na katalaan gibuon ining Magayon Festival, na opisyalmente bagang gibuon na kan provincial, sa petsa 16 sa good 31 kan Mayo, pagkatapos iyan kan eleksyon. Magigilumduman pa na enot na ipiglipod kan DCGB News, sinabi kan DPWH na nasa 50% na ang presenting estado kan patabaho ka ining Peñaranda Park. Halagat petsa 2 kan Mayo, so tinaong bagong target completion, kaya ang provincial, naglalauman na mas atad matapos, mas maray, tangani na siya itong magibo dyan, ang Magayon Festival 2025. Okay. Yan sabi VP, ana... Noon dapat ang completion date kaan? Bako dapat January yan? Roger tabi VP, pero sa tinaram, dahil paano sa bagyo, so bagyong Christine, bagyong Pipito, na-delay naman ay so patrabaho. Di mo nagkatrabaho, tanag-uran? Roger tabi VP. Okay. Yan Dapat ko tabi ta, ang ang ginibo report. din na kanin, ito pa rin na Peñaranda, tapos trinabaho. Bago, Okay. mga suggestion mo nga yan sa galing yan sa salto yan suggestion mo. Dapat ko ta ko yan ang Peñaranda Park pinayungan. Ngani na nag-uuran man o ano man nakas sitwasyon kang panahon, pwede magtrabaho sa irarom. Yan dapat ko ta. Galing yan sala kaya suggestion. Okay. Okay, sige. Yan tabi VP, ang report hali digdi sa Kapitolyo Provincial, Karan Ala, DCGB News. Gano'n sala ngayon yung suggestion mo ngayon. Mo, papayungan man Peñaranda Park para, pwede ba ka? Di ba? Bueno, mga tukang alas 5, o sandali lang, nasa linya po. Mga tukang ang dagdag na istorya, kasabay si Jimmy Nasalita, hali po dyan sa Luwas. Aramon tadawan mga baretang mainit, mga tukang didi po sa morning hearing. Jim, good morning, come in. Yes, BP maray na aga sa mga parantabayang kita ngunya naglilimok-limok sa maiwaso no na nasa udan kan banwaan kan ginubatan aldawnin saod sa mga oras na ini. And sa ngunya nagbabaraba na digdi sa mga binanyera na mga sira. Bastantian sira, manibaybang sira, yaon digdi. Tumbok containing sa mga palatinda ki karne. So issue digdi, aramo niya to kung talagang nagbaba na tabi bibi, mag price monitoring kita ngunyan digdi sa merkado publiko kan ginubatan. Good morning. At ano tinan mo? Ay, okay, price watch kami. Ay sir, good morning sa DCGB ako. Live kita. Gurano ng presyo kan kilo kan karne? Wala po. 400 na po sa baboy. 400? 380. Oo. Nag-380 na? Po. Okay. So, ano yan? Gabos na klase? O depende sa klase? Gabos na po. 380 gabos na? O, pero ano, may kwan pa, may, sa DCGP po kita sir, na dadangog kita. Ano, may nababakal pa kamong mga oray na pigbubo na? Di ko po man po. Kaya lang, diit na. Napagpapasukan na po ng ng Pastorado. pastorado. Okay.
So, ano, may nadidilin siya pa man sa kantidad na 380 per kilo? Igo pa man po, di it. Dit na sana. Kaysa kung daing fakturador, bastante ang supply, maray-ray. Maray po. Oho. Ano ining isa pa? Ano karning baka gura, no? 450 po, 400 po ang laman, tapos 350 po ang buto-buto. Oho. Sa buto-buto sa orig, 380 man. Sa orig po, gabos pong O di mas maray pa nga, mas barato pa nga ni subaka. Iyo po. Oho. So, ano, may problema ka mo ng mga paratsinda na just in case maubusan, mawara ka mo bakal kiorig, mawara ka mo nga pang-display paninda? Minsan po, wala talaga kami tinda. Iyo. Iyo po. Oh, so ano, malala na yung problema? Parang ganun, ngunyan sa nangyari ni Sir, nung pagpalalaog ng mga tracking. Oo. Gulpi yan na naglalaog na kakompetensya nila. Sa'yo na ka mo nagbabakal kiorig? Minsan po, may mga tangro pa man dito mang saro-saro. Kung minsan, wala man. Wala na talaga. Pag wala, dahil talaga May magiging iba, dati dahil tinda. Oh, okay. Ano pangalan mo? Jeffrey po. Jeffrey? Anyas ko po. Anyas ko. Tagadigdi ka sa kinabatan? Iyo po. Oh, nadahog ka sa radyo. Saan ka sa kinabatan? Dito lang po sa... Para riya sa ako na uniform ka mo, 380. Tayo sa pagka... Iyo po. Yun na ta, BBP, 380. Thank you so much. Salamat. Malipat kita digdi ta, BBP sa mga paratsinda ki sira. Tayo na nagsusunod na naglalangkaw. Na may domain effect. Tayo, sa radyo ako, sir, sa DCGB. Live kita. Mga preskong bangos. Gora ng kilo. 240. 240 ang bangos. Kuya na, ano ni? Gilupin. Gura, no? 260. 260. Sa'yo nag-aalian mga paninda mo? Batangas. Basta Batangas, may dagat mag... Ako nag-deliver dito. Batangas. Maski ng Ilupin? Ako di, kuwan yan. Sir sa tabako. Tabako ra yun. May piuduran man baga. Para yun, pigabiyahe, tabako. Oo, sige. An bangos yun, ali sa Batangas. Okay. Anong pangalan mo? Ulysses. Ulysses, ano? Marilag. Taga Kinabatangas. Nadadangog ka sa radyo sa DCGB. Okay, so yan, BP. Duwa man sa ng klase ang panin. Digdi sa tilapia, makikamusta daw kita. Tia, good morning. Nagkakapi-kapi sa radyo. Ako sa radyo, live kita sa DCGB. Makikamusta lang kami sa baya sa presyon kay ning panindamong tilapia. Gurano na? Kilo? Ang saday 180, 200 ang basalo. 180 to 200. So sa inihali, Buhay, sir. maray na klase. Ampo, maray na klase po. Mga buhay pa pati. Kumusta ang barakalan? Maluya, sir. Maluya? Ampo. Hard life? Ano pangalan mo? Nida. Ha? Nida. Nida, no? Marilag. Taga-digdi ka sa Kinabatan? Isagay lawod. Ay, lawad. Okay, thank you. Okay, medyo okay man ta, BBP. Affordable man ang pamresyuhan kaning mga panyindang sira. Tayo, sa radyo ako sa DCGB. Gurana si Bobo. Live ako sa alim kita sa DCGB. 200. Ay, mahalan si Bobo. 200. 200 ang si Bobog. Bulina, 120. Oo. 120 ang bulina, ano? Atong mga panahon, si Sinta Sanan si Bubog. Turing Grabe, nga. ano? Pero ang importante, may supply. May supply. Mas mahal, dapat. Magtinda ka na, wala kami kakainin. Di pagurano man na dadidilin siya, limbawa pagkatapos ka na, 20 lang. Grabe lang sa may buro 20 man ka mo. Oo, An pagkatapos ka sahod, mga napiraman na iuli, daw. kumikita rin kami ng 500. Okay naman. Nakapang bakas-bakas na. Oo. Nakapang shot-shot pa man. May ulam na. Aling silag na, day buli na, dudara ko la, gura na yan. 240 yan. Ay, mahal. So, ha? Lipatang. Lipatang. So silang, Okay, so pangaran ta. Sira mo niya? Loli Tolentino. Tagadigdi ka? Iprito. Lori Tolentino. So, sa manok, hello? Digdig kita sa presyo kan Jimmy, manok. alam ko na, saan dahil ang sira ninda na lugar na... Aning si Bobo Bulinaw, Saan saan halong hinali? sira? Local? Local lang yan, dyan sa atin. Ha? Dito lang yan sa atin, Digaspi. Ang sa Legazpi. dayo digdi pining bangos. Oo. Saan hali? Batangas nga ni. Sa Albatan. Ultimong bangus pala. Haling Batangas, ano? Oo. Mm, One, si Tia, makikuang kita sa manok kung gurano. Madam, good morning sa radyo kita sa DCGB. Live kita, nadadangog kita sa radyo. Anong pangalan ka ni? Udonyo Nopia Meat Shop. Okay, maki-update kami kan presyon ngunyan. Guranon pa, ano ni?
Ano po? Choice cut, tapos full dress. Gran ang kilo. Full dress po, 2.20. 2.20. Medyo okay dahil paggambya sa kuan sa presyo. Tapos ining legs yan ano? Yes po. 240, 250 sir, depende sa bigay ng ahente. 242. 240, 250 sir. 240 to 50. Okay, uning ano ini atay gura no? 240 sir. Mahal. An payo? Payo po, 50. Pira? 50 po. Barato na. Okay an kuan, okay an. So ano pangalan mo po tiya? Arcel po. Nang ano pinito? Odonyo. Arcel Odonyo Nopia. Okay, so yan. Uning, thank you ma'am, thank you. At least na gagayad ka sa mga paratsyenda, ay mga parabakal. So mga bakal kikarni, digdisin na sa Odonyo na Nopia, magpabisit. Uni kita sa kataning ta BBP, uni, matitindi ni seafoods, sa mga paborito ta. Ining kasagtiya, good morning sa radyo kita sa DCGB, live kita. Gura ng kilo kayo ning kasag? Ano po, ang big size, 320. Ang sunod po, 300. Ang sunod, 250. Kamahal talaga, no? Kalaban ka nilang ka. Uning sugpo, dalakula sa ditgura ng kilo. Ang dalakula po, 800. Ang sunod sa rabit, 600 lang po. 600 to 800 ang dalagan. Ining pinakasadit? Kaning sara dito na? Ano lang po, 200. 200. Ay, mahal talaga ang seafood ta, BBP. Iyo. Tahong, may red ba da? Sa'yo nali ang tahong ino? Sursogon. Okay. Lemon jam. Siguro ng kilo? 100 lang, sir. Ay, bara to. Okay, Tia, thank you. Ano pangalan niyo? Nini Agnosi. Niniag. Taga digdi ka? Taga Susugot po ako. Ang oras yun. Dahil pala ka. Anong oras ka mo nagdigdi? Alas 4 niya po. Oh, grabing sakripisyo. Ali pa pala nini sa Sorsogon. So, thank you po sa inyo. God bless. Okay, so yan tabi, BP, ang mga pamresyuhan. Medyo, sa iling mo? Okay naman. Ang presyo kan mga seafoods and so karning orig and karning manok. So yan, BP, sa to yung pinagatutukan. Ining mga gulayon niyo, mahal manggirare mga gulayon. So yan, sa to yung dagdag na informasyon ta BBP halidig di sa Merkado Publiko kan ginubatan albay, aldaw nin Saud ngunyan, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwan. Oras natin, 5:40 na. Mga tugang sa Morning Hirit. Ilang tangon lugod si Paring Al. Bago ang headlines si Paring Mar de la Cruz. Hali po dyan sa News Base. Good morning, Paring Al. Come in. Thank you so much, Padi. Good morning. Mas pigapakasugon yan kan mga otoridad. Sa indang intelligence work laban sa mga kontra-gobyerno. Dahil kan nagaraning eleksyon, piglalao man na. Nagibuhon man kan mga kontra-gobyerno, lalo na ang mga rebelding New People's Army na aagada naman in PTC o Permit to Campaign ang mga kandidato. Normal nang pigigibo ini kada mga rebelde, kada eleksyon, kaya minsan natatakot man sa mga kandidato na magparasiring sa mga hararayong barangay. Ngunyan, madali na naman ang campaign period, kaya aktibo naman ang mga autoridad, lalo ang PNP as in Philippine Army, na i-monitor ang hero-hero kan mga rebelde. Intelligence work ang sa indang pigigibo ngunyan, lalong-lalo na sa mga hararayong barangay. Yan pa rin ang pagkaras ka ng informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Aramong taruan mga headlines, mga tugang niya na pag-aaga sa Lado Nacional. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa Aluaz. Sa newsroom kan DCGB.
Good morning, Paring Mar. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, mga kongresista. Nagpahayag ni kamunduan sa pagkagadaan ni Albay, First District Congressman Ed Silagman. Bantang 200 pesos na dagdag sa sweldo, dapat pang pag-adalan, sigun kay Presidente Bongbong Marcos. Kuminambyo si PBBM. Yan o, kuminambyo Gari mo nakakiblit gayod? Nagreklamo sa mga, negosyante. Gari nga ya, boss, magabat yan Oo, lalo ngayon sa Saradit. Gari nga ya, di nga yan kaya, boss. Baka ngayon magsarado. Yan nga ya, kaanlog yan negosyo ta. Kaya adalan tayong maray kung anong impact sa ekonomiya kan oil, wage hike. Pwede. May understand to 7,000 na polis tatabangan kan COMELEC o tatabangan ng COMELEC sa 2025 midterm elections. Ipapailarom na sa ensayo para kuning kaso dahil makalaog o makaserbi sa mga regular na electoral board sida masalida. Pagdeklarar ng food emergency, posible sa primerong simana kang Pebrero, ang target sa Martes, February 4. Diba, balaos na lamang. Dahil natin na ni Secretary Laurel sa opisina niya, so rekomendasyon kan na council. Mientras tanto, PNP official, kaibanan sa nagadan sa banggaan ng aeroplano o sa helicopter sa Amerika. Iyon pangyari ka ito. Maring nga nito, winalat sa duwang pangiriba. Na gano'n ito naman? Hali daw ini sa sarong nasyon garo India o Malaysia ito nagbakal ki sa mga pandepensa sa lawas. Iyo Kunya nag-side trip duman sa Amerika tama courtesy call duman sa envoy man kang PNP. Winalat sa duwa. Nakasakay siya sa aeroplano, no? Sa aeroplano. Ngunya nangyari sa aksidente. Banggaan. Pangyari. Anong alas man ako? Tamay waso ng ere. Nagkabanggaan sa duwa di. Banggi to BP. Banggi Pero Ayo, so, tama. Banggi. Sabi, so helicopter na exercise. Kan so garo sa pag-ibig ang night. Gari night vision. Salbatana, Ngunyan, nagkabanggaan sa duwa. My goodness. Sabi ni Trump, kasalan ngayon ka nakaging administrasyon. Natana naman. Yan ang payag kong presidente ka ng Amerika. Ano na naman ang ultimo na sa nang banggaan kan helicopter, US military helicopter mo na private na aeroplano, kasalan ni Biden? Gari ba ko naman katubod-tubudan? Alright, numero ka mga Gari man Pinoy. sa so, kanit-dit sa nang pangyari, pigabasol sa previous administration mo na sa dating mga administrasyon. Numero ka mga Pinoy, nakakamati nin food insecurity sa nasyon nagbaba. Sa survey. Yes. Bantang sa pang grupo kung kontestaron na sa Supreme Court ang 2025 national budget. Presidente Bongbong Marcos nagsayo mawagpa-hair follicle drug test. Hair follicle drug test. Natabo niya? Man yan na connection nga duman sa sabi ni Attorney Vic na kunyan para sa public service. Ano nga kung ito papatulang kung nga yan? Kung di nga sa kuya siya nagtutubod, dapat nga di siya nagtrabaho sa ko. Iyo man may punto man. Pero nato man ganing matapos ko tayan, patulan niya naan. Ikaw para sa otra nga kung kunyan, naggamit droga. Asa, di nga, no. Yan pala na hair follicle. Sarap pala sa mga kwan, Sino accurate? Sabi, kung naggamit ka drugs, naririparo dyan sa puon kang buhok mo. Okay, NFA, planong bumakal ng yellow corn sa mga parauma. Buminagsak pala sa presyo kan mais. Yun, Kaya pipasakluluhan sa NFA. Ngunyan, kapag ba ng NFA kung saan mabulnot, pampakal. Mahanap na sila naman sa mga budget nila sa programa kung narin ang pwede pagkaharaliin ni Nakiponer, patrabahoon ngun yan. Tayan sa nagluwas naman sa pag-hearing kang Pinta Committee. Suspension kan US Foreign Assistance sa ditsanaman ng epekto sa Pilipinas sigun sa DOH. Andang obispo, may pangapudan kontra kaotika na sin korupsyon. Modernong zip code, pasado na sa Kamara de Representante. Ano pare? Zip code. Okay. May mamundong barita sa mga misis.
Ano na? May pasabat so LPG. Ay, salbatana. Naglangkaw ki 70 sentimos kada kilo. Ay, nako. Ang sarong tangking 11 kilogram may dagdag ki 7 pesos 70 sentimos. Diyo, ano? Okay, so yung BP mga idlers yun na pagkaaga. So yung PYS Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul de Marisa Calio, yan sa Oros at Legazpi City, basta radyo ay PYS nyo yan. 24/7 konektado ko mo maski na load. From Newspace, yun po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mars, sa mga headlines in the morning. Ngunyan pungal daw na ini, mga tugang nin Sabado. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan ta po yan tontod lang mga tugang nili po sa DCGB. 0966-203-0034 0928-777-5548. I-text na tabi ang mga birthday greetings na yan. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na report. Joshua, come in, Joshua. Joshua? Hello, Joshua. Yes, Kiti. Morning. Morning. O ito taon daw tabi, Joshua. Diskubrado kung natatapin ming basem. Tapos na bagaan oran, matubigon sa tuya. Ito, kung may sulat naman. Diskubrado tabi, pa daw si Kap, di sa Imperial Court. Buda si, basta tayo dayo man masusugkunhay na diferensya naman sa inutan. Baka aram ni Kap, tabi, Joshua. Kiti. Mas kinay mo nag-ilaw itong pigtaram ko sa imo kaswapon. Yan pa mga 6:30, ilog mo sa kuya ata. Ako na problema, ako talaga. Tabaka alipungaw ako. Matural daw kan lamok tao. Sabi ka nag-text. Paano ka man niya alipungahon tabi sir na niling mo nang latosong gani. Gawin o may dagit inang texter tang ini o. Gari pigbabansagan niya ako Teka man niya alipungahon. Gari may dagit ining nagkunay ni nag-ining ala ko nata. Si Pedro Si Pedro, nabitangkor. Gari may dagit sa kong lalaking ini. Lang. Mailing ko naman dyan sa may Albay Bakery na naman Paano man da ngaya kaalip pangahon ngaya. Nailing mo na. Pati pigbabansagan ako kong lalaking ini. Latosong ko ini. O dyan. Ano ka nagarang pagpagihon dyan? Ano? Ano ka nagarang pagpagihon dyan sa Bakery? Yung nga ni, basta na timing ko ini naman. Si tahong ko mga bago mga alas 4:30 sa Lunes. Lalaki ini Pero pig-initan ako Good morning, boy. Papuro Pedro ka, paburo buboy ka, Pedro ka man sana. Wala ka na dyan ng mga 6:30, yo. Roger. Baka dahil naman masusog ko ng kausak. Pero ngalas lang ako, na dapat baga pagtapos kan baha, tapos man akan oran, tapos man ang baha, di ba? Bata na. Kung high tide man, gari makangalason man pati ang high tide, abot sa tuya, abot sa to, di ba? Oo. Gari may problema kita, gari may problema na naman Pero igwa man yung proyekto na pigyatapo sa sinulat na naman, dahil man sa nagkakatrabaho, paawaso na muna yan. Oo. Di ba? Dapat ko Dahil man magkatrabaho, tama oran. Kaya nga paawaso na muna. Nagbaba man, tama oran. Kaya na nga kaya, Tatod, karoon daw sa tuyang amigo dyan. Tangan Mamaya. kung ano yun, ha? Opo. Ako na problema. Ako takot alipungon. Ako problema tayo ni. Ako sa si Cap Edgar. Iyo. 23. Bata, sa bagay, ang bulong kang alipunga, simple man sana. Ano? O ni na paklang kang, uy, ang baga na paklang kang natong. So, in-estem. In-estem kang natong. Inasosaradit-sadit sana. Rirabas. Dahil mo iinit yan sa didangdang lang sa kalayo, sa kandila o sa gasira o sa baga. So kaya mo na ang init, ipadro dalagan sa tagsaibong ka na parte ka. Yan na in between kwan mo, kang Guramoy. mga guramoy mo. Ipadro dalagan dyan. Mga perang aldaw, kuha na yan, ano ini, mamarana. Bata magayon ng pati pagpadro dalaganon da iyan ta. Pag pinadro dalagan mo, ang mamatian mo mainit na maruhalnop na gari ka magiulok.
Yun na Kaya yan. masarap pala to. Ha? Kaya masarap to bugtong. Oo, gararo kaya ni. Kaya, pag iyong pinagiling-giling, kiliti ay mararating. Iya, di ba? Gararo ba sa nagayaan? Ang pahit. Cotton buds man sa napalaan. Ano? Cotton buds Cotton man sa buds? napalaan. Oo, cotton buds. Pero yan na nga yan. Dangdangon mo, dito mo kiniit sunatong, nangari. So, asin, so kari, sumatutulot baga kiniit. Lumoy. Tapos kanon mo diyan sa imong in between kan guramoy, mapaduro talaga mong ki back and forth. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Arog lang ka ng counting kaan. Mga 8 times 1 2 1 2 1 2 1 2. Ang pamati mo, mauro halnop na gari ka magiulok. Rematang sumali po nga mo. Inda kong kumbinsido kan sa ko si Dr. Alan Lucanyas. Garo si Dr. Alan, gari makontrakan sa ko. Dero kang kumbinsido na, diba? Garo ay na si Dr. Matix naman sa ali po nga sa babae yan. Sa lalaki, mama po nga. Si Sir Tony, grabe nang epekto kan kakuang kayo niyo, lalaking iniyo. Sir Tony Reyes, gari tama ka man. Yo, kaya pala ka na Diyos mo, ha? Sabi kan texter, dahil kumbinsido sinda sa alipo nga. Aramuhin, kaito, kan saraday pa kami, araw kan sa pigibo may nabulong. Yan nga ni. Pero aram ko kuya ni, dahil ka magdamog pagkaaga, masusurip gayon. Kaya ininit mo ngunyan, sabitis mo na 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Yan. Araw kaya ng pagpanyan, hagan sa mawara so init. Nagbangno ka man ka, wala sa lipo nga mo. Diba? Kaya nga na dahil na magka-problema. Pwede si putol na. Ano? Pwede si purutol na. Lagi na, tama ka may si Chapuring talaga. May pati si Chapuring, titira ko ni Chapuring. Pigbabansagan ako ni Chapuring nga. Chapuring, salamat tabi isa sa imong ipadarang kwandigdi. Ipadarang ito empanada. Okay, sige, go. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong bareta, good news ini Bibi. Kung duman sa lado national, partikular na sa Kongreso, ay pamanin kasiguraduhan itong 200 pesos across the board na wage increase. Igdi sa Bicol region, may dakulang pag-asa. Sa maabot kaya dito Henring Marso, inot na simana kan bulan ng Marso 2025, ipagpapadagos na kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB digdi sa Bicol ang prosesong pinagigibo ninda para tukaron itong proponido bagang wage increase digdi sa rehiyon na natingjente kan nakaaging taon. Kung matatandaan, taon 2024, may kumbaga kagano'n ba kayo si Presidente Marcos na magkaigwanin na pag-umento sa sweldo kan mga obrerong Pilipino na nasa pribadong sektor. Alagad digdi sa Bicol Region, mga bulan ng Oktubre 2024, duwang public consultation na sa nakuta na matatapos na konsultasyon kan RTWPB sa malalain na mga probinsya kan reyon. Alagad na taon, tinamaan kita kan magkasunod na bagyo. Inot sa bagyong Christine, asin bagyong Pipito. Rason, una magkayo kay Tonin resolusyon na ipag-oktaba na mo na ang public consultation o ang pagproseso sa pag-diskutir kan wage increase digdi sa rehiyon. Ngunyan, dapat atit-atit kan RTWPB, sharing man kan Department of Labor and Employment o Dole Bicol, na talagang kinakaipuhan ng mag-resume o kaya ipadagos ang pinagigibo nindang proseso
para sa pagdangog, pagdiskutir kan wage increase digdi sa rehiyon. Kung kaya, ipigtalaan ini first week kan Marso. Sa estimate kan petsa, mga petsa 11, tapos na na public consultation sa Albay Asing Sorsogon, katatada na sa na probinsya. Pagkatapos kan petsa 11, series na o sunod-sunod na ang gigibuho na pagtukaw, pagdiskutir, paghururon kan RTWPB tanganin ng diskuteron kung magkakanigo na magkaigwan ng wage increase. Hearing man, kung kura no, ang kandidat na i-umento, bagay na sigun kay Dole Bicol Regional Director Imelda Gatinaw, dahil niya pa masiguro kung tira. Halato mo nang matapos sa public consultation, asin makapag-meeting ang mga members kan RTWPB digdi sa Bicol. At least, sigun sa iya ang target, bago mag-abot ang Labor Day sa Mayo 2025, magkaigwa na ni good news o magkaigwa na ni magkakanigong desisyon ang RTWPB kung no, ang posibleng aumento sa sweldo digdi sa Bicol Region. Belanta kita medyo nahudyan na rehiyon na dahil nakapag-aumento sa aldawan na sweldo kanakaaging taon 2024 dahil sa pagkipensyente daraman kan uminagi sa tuyang bagyo. Kaya puwan na isuspender mo na pagdangog para sa wage increase, ni tawan manindalan na makarecover ang mga negosyante digdi sa rehiyon. Yan tabi BP, ang dagdag na storya, Diyos Pabino, KCG. Paningit sa Morning Hirit. Salamat, Joshua Saripoy. Mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Aram mo daw mga tugang kung ano tabi ang apod sa primerong hibi kan aki. Yan baga ang aki baga pakaluwasan sa puwerta kang ina, minahibi. Aram mo kung ano nga apod kaan? Ano nga apod nga kan? Oha, bako nga ni? Ano nga oha? Mayapod pa lang kaan, ko yan eh, may bako man nga na, kung ang apaigo pa lang kiapod kaan, susog mga tugang sa satuyang research, ang apod na atabi kaan, Vagitus. Vagitus. V-A-G-I-T-U-S. Vagitus. The cry of a newborn baby is called evagitus. Aramin ko nga ng primerong nasamputang kantawo pagluwas sa pagakian sa mundo. Ang aramin da, uha. Kaya itong Sophie Ayala, di puntong Sophie, pag may nag-upload ka sa telepono sa DCGB, yan sibag niya, uha. Yan databi ang primerong hibi kan aki, mga tugang pakaluwasan ng God. Yan baga natin tapi-tapi ang lubot, tapos minahibi ang aki. Ang apo databi kaya yan, mga tugang Vagitus. Yan po ang mga dagdag na karaman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Magbabalik ang mga bareta makalipas kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Welcome to the Year of the Wood Snake, the Albay Filipino-Chinese community, in cooperation with the Provincial Government of Albay and the City Government of Legazpi, celebrates Fiesta Tsinoy 2025. Come and celebrate with our Fiesta Tsinoy activities this 2025. January 22, first day of screening of Her Locket at SM Cinema and Ayala Malls Legazpi. January 28, 5 p.m. Zumba at Bicol University Oval. January 29, 9:30 in the morning. Holy Mass at St. Jude Parish. And on February 2, 2025, Motorcade at 9 in the morning, to be followed by the opening program at 1:30 in the afternoon at the Ibalang Center for Recreation, Eucharistic Celebration, Ancestral Veneration, and the Fiesta Tsinoy Colorful Program at 3 p.m. featuring celebrity David Licauco, together with local performers, along with Dimson and Picoy Distribution. Join this year's Chinese New Year celebration. 恭喜发财，恭喜大家新年好！ Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express.
mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang Pebrero 1 ngunyan 2025 aldaw na Sabado. Headlines kan mga bareta. Operasyon kan Pantaw Port para sa mga passenger vessel target na buksan kan gobyerno probinsyal kan Albay sa Marso ngunyan na taon. Pagpapautob nin temporaryong pagbawal sa mga fakturador nin orig sa Ginubatan Albay hinagad kan mga Meat Vendors Association. Sa lado nasyonal, mga kongresista nagpahayag din kamunduan sa paggagadaan ni 1st District Congressman Edsel Lagman. 200 pesos na dagdag sweldo dapat pang pag-adalan sigon kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Headlines kan mga bareta sa ibang nasyon. Israel, idinagos ang pagpapalibre sa 110 na prisonerong Palestino. Negosyo, presyo ng karning orig posibleng bumaba sa masunod na 4 na semana. Benepisyo kan white bean sa salod, aramon, taod-taod lang. Detalles mga tugang kan mga bareta niya to sa lado nasyonal, lado lokal. Sa bulan in Marso ngunya na taon, target kan gobyerno probinsyal kan Albay na mapunan ang operasyon kan Pantaw Port sa Libon Albay para sa passenger vessel kasi di ba pang saradit na sakayang pandagat. Yan ang pahayag sa DCGB News ni Provincial Engineer Dante Baclao. Makalis ang pagtiripon kanuminaging aldao kaibahan ang mga personahes kan Maritime Industry Authority, mga tour operators, Philippine Coast Guard, Department of Tourism, Provincial Tourism, Culture and Arts Office at iba pang mga stakeholders. Sinabi ni Baclao na sa nasabing paghuroron, nagboto ang posibilidad na magbiyahe ang mga saradit na seacraft hali sa Pantaw Port, pasiring sa Iloilo, Cebu, Boracay, Mindoro asin Masbate. Bago pa man ang formal na tawarin go signal para sa operasyon kay ni sarabay man ang mga kondukta na sabing ahensya para mahiling ang kahandaan kan mga fasilidad na gagamiton para man sa kaligtasan kan mga biyahero asin kan publiko. Hinagad ni Mr. Charlie Ogayon, presidente kan Meat Vendors Association kan Ginubatan Albay Public Market, na kay Mayor Chino Garcia ang temporaryong pagbabawal sa paglaog kan mga fakturador nin orig sa munisipyo para matawanan sindanin oportunidad na makabakalin buhay na orig na bubunoon asin ititinda ninda sa merkado publiko. Sa pagipaghoron kan DCGB News kay Ugayon, sinabi kay ni nahali sa 44 dating paratsinan nin kaning orig sa saudan, nagbaba inin 16 na sana dahil wara na nin mababakal na orig para masuplayan ang pangangaipo kan mga parabakal. Ang problema kaya, itong prokurador, sinabi yung mayor, kahit kumuha na temporary, suspend na nito, silang may pagkalaog kandide. Kani ang supply sa urig, sa muli ng una, nasa konsumadore, masuplayan na ni. Sinabi ng Ugayo na dapat mag-implementan ng existidong ordinansa sa munisipyo na nagbabawal sa mga fakturador para masustineran ang 380 pesos na kilo na presyon ng kaning orig sa munisipyo. Nenot nang napagkasunduan kan mga nakalis na paghuroron. Enot kaini ang presyo kang orig sa Ginubatan o karning orig sa Ginubatan uminabot din 400 pesos an kilo. Iba pa niya tong mga bareta, dapat na adaptaron kan mga paraoma ang paggamit kan modernong ekipahes para sa pagbubusor kan agricultural productivity. Sa programang Kape, asin baretang agraryo sa DCGB, ipinahayag ni Department of Agrarian Reform DAR Catanduanes Provincial Program Officer Tony Reza Aldea ang importansya kan makabagong ekipahes lalo sa pag-abot kan farming equipment. Sinabi ni Aldea na apera sa pag-distribuer kan mga land titles sa Aram Kandar Land Tenure Security Program, pigatawanan atensyon kan ahensya ang agrarian reform beneficiaries ang pagkakaigwa rin access sa advanced technology as in modern farming equipment. Ang nasabing lakdang susog sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na pagkusugon ang agricultural sector sa Bicol Region, partikular na sa Catanduanes. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, nasa linya po ang Mega Force Patrol sa paagi ni Jimmy Nasalita.
Grabe ang alupok sa tuyong maaga, digdi sa rotang ginubatan ligaw, kung sa inyaon mo niyan digdi ang DCGB News, kung sa dapat pa siguro ang mga nag-aaraging bikulos sa pagsabing maski aga na pero pwedeng dahil pwedeng mag-ilaw ang mga lunadan dahilan sa mahibog ang fog asin dapat ingat sana iwas para sa iwas disgrasya. Basta do sa mga gugurang ang arog kaining sitwasyon, indikasyon na magiging mainit na ang mga masunod na aldaw, abiso sa mga motorista asin mga iba pang driver na nag-aragi digdi, ingat-ingat urog panggulpi, ang mga road reblocking, mga pag-irahay kan tinampo, digdi sa poon sa barangay Banaw, Ginubatan, Paulog, Tuburan, parte ini kan road repair, iguanin mga road reblocking, asin iguanin mga road widening sa mga panahon na ini, parte na ini kan road rehabilitation, poon duman sa may Agos, Linderos man dyan sa may area kan Kamalig pero dahil pa iabot ang area kan Travisia po digdi sa may Morera dahil pa naaabot kan pag-repair ang prioridad nguna ining po digdi sa Banaw going duman sa Banwaan kan Pulangi, Albay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Alas 6:15 oras mga tugang sa Pilipinas. Joshua Bino, may dagdag man na report. Kinumpiskar kan mga tauhan kan Philippine Coast Guard na nakadetine sa Pier kan Pasakaw sa munisipyo kan Pasakaw, probinsya kan Camarines Sur ang bulto-bulto na mga used clothes o pigapon sa tuya digding ukay-ukay. Sa rason, wala din na presentar na dokumento ang driver kan sarong 14-wheeler truck binustong si certain Jose na iyo ang pinagkargahan kan bulto-bultong kargamentong ini na napag-araman ang laog ukay-ukay. Susog sa informasyon na nakaabot sa District Commander kan Philippine Coast Guard Bicol, si Commodore Ivan E. Roldan, pasado alas 5 rin hapon kan Enero 30 habang nagkondukta nin panel inspection ang mga miyembros kan Philippine Coast Guard asin K9 unit sa mga cargo sa Port of Pasakaw. Digdi na nadiskubre ang bulto 33 patos ni na ukay kan verifikaron asin hanapan ng mga dokumento. Wara man na presenta o na presentar ang driver ka na pinagludadan kay ning truck rason kung nata kumpiskaron ini kan mga tauhan kan Philippine Coast Guard asin pinagtaong karaman ini sa opisina man kan Bureau of Customs digdi sa Bicol Region. Tulos man na nagresponde ang Bureau of Customs asin kasuod pa Enero 31, 2025 kan formal na may turnover sa indaan na 33 bulto ng mga ukay-ukay. Sa kunyan, nasa pangatama na o kustodiya kan Bureau of Customs digdi sa Bicol, partikular na ang opisina yung digdi sa Legazpi City, ang nakumpiskar ng mga ukay-ukay at tanganin ng investigaran asin aramon na total kaining kantidad. Joshua, ano kayo ukay? Bawal? Sa kunyan, bawal. Sa? Ang ukay-ukay. Sain? Sa Customs. Bureau of Customs? Okay. Kaya may coordination iyan sa Coast Guard. Minsan, nagkapira na talaga ang dadakop. Bawal. Aran ang pagbawal sa pagbabaka o pagtransportar? So, bawal ba kaya ang basta-bastang importation? Takadakol ba ka ukay-ukay sa palibot? Yung nga ni. Pero, kung yan BP, kumbaga may batas na piga susunod ang Bureau of Customs na bawal ang ukay-ukay. Ining Republic Act 4653 o kaya ining tigapod na an act to safeguard the health of the people and maintain the dignity of the nation by declaring it national policy to prohibit the importation of textile articles commonly known as used clothing and rugs. Nakulong ba sa palibot
Yan nga po. Aputa daw sinda ka ang kon ano, sa masunod aputon mo sinda kung ano ang kwaninda ka yan. Anong reaksyon ninda? Nakadakol kano kayo kay sa palibot? Diba? Mga documents na 50%. Yes, buda kung nata yan, ta natutugutan na may nagitinda kaan. Diba? Okay? O, sige. Abangan yan, biti. Mientras tanto, yun mo na yan ang Bareta, Dos Fumino, DCGB. Oplan bakal pig-implementar kan PNP sa Tabaco City. Yomar Bien sa Bareta. Puwera sa mga checkpoint, may koneksyon sa Comelec gun ban. Ang Tabaco PNP yung nagbibisita man sa mga pub house, mga beer houses. Tangani na implementar naman ang Operation Bakal. Ini ay pinahayag kan mga membros kan Tabaco PNP na padagos na nagpapatrolya sa pagkabanggi poon pa kan mga nakalis na banggi para mamantinir na ang pase orden may koneksyon sa maabot na eleksyon. Kan nakaaging banggi nagkapira mga pub house an sa idag biniresita digdi sa sentro kan syudad kan Tabaco kung saan nagkaigwasin din random na check digdi sa mga customers kung tangani aramong kunan mga inigwang darang mga badil o mga matarom na bagay negatibo man ang mga naging resulta o ang naging resulta kang ginibunindang Oplan bakal sa mga pub houses asin naglalaom ang mga autoridad na padagos na magiging o magsunod ang mga namamanwaan sa mga patakaran na dahil nagad magbitbit nin badil asin iba pang mga nakakagada na matatarom na bagay, ngunya na Comelec gun ban. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 20, makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Bareta, Salado Nacional, makalipas lang kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven, ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Kito, digdig sa puso ko, Manaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang nalinibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional.
Nagpahayag po nin pakikidumamay asin pagmundo ang mga miyembro kan Kamara de Representantes sa paggagadaan kan sa indang pag-iriba na si Albay 1st District Congressman Ed Silagman. Sinabi ni House Committee on Human Rights Chairperson asin Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na day matatawadan ang dedikasyon ni Lagman sa pagsulong kan diretsong pantawo. Sinabi ni Abante na may tunay na public servant si Lagman na daing kapagalan na nagipaglaban sagkod sa ultimo niyang hinangos para sa pigtutubudan niyang makakapagpaangat sa buhay kan mga Pilipino. Mantang para kay Abante, respetadong statesman si Lagman. Talado man ni Albay, 2nd District Representative Joey Salceda, sinabi kay ni nasarong ondra para sa iya na makatrabaho si Lagman. Nagpaabot man siya nin pakikidumamay sa pamilyang nawalat ni Lagman. Idinagdag pa kan ibang kongresista na dakulang kawaran si Lagman sa aspeto kan serbisyo publiko asin paglaban sa diretsong pantawo. Si Lagman nagadan kan Enero 30 sa edad na 82 anyos. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Pirang aldaw bago magpo ng campaign period, kumataw si dating Senador Kiko Pangilinan sa namakalaog sa Magic 12 sa pinakahuring survey kan Social Weather Station para sa mga nagdadalaga na senador sa nasyon sa maabot na Mayo. Ang survey ginibo kang Enero 17 hanggang 20 sa paagi kan face-to-face interview sa 1800 na rehistradong botante. Suminakat ang si Senador Pangilinan sa ika-11 pwesto hanggang ika-13 na pwesto. Katabla tabla niya ang duwang pangkandidato sa pagka-senador man pon sa ika-15 na posisyon panuminaging Disyembre 2024. Poon sa 20% rating ni Senador Pangilinan kanang nag-uminaging bulan, nagtasin 29% na nagbugtag sa iya, birang saro sa mga kandidatong may pinakadakulang pagangat sa survey na kinomisyon kan Stratbase. Kasabay ang pasasalamat kay ni hinagad ni Senador Pangilinan sa mga taga-suporta lalo na para pakusugon ang sa iyang kampanya sa opisyal na pagpuon kan campaign period sa Pebrero 11. Sinabi ni Senador Pangilinan na dapat buhayon ang mga group chat paggibo nin house-to-house campaign asin pag-inganyar na mas dakol na mga tao ang suportaran ang sa iyang kandidatura. Nangako man ang senador o si Senador Pangilinan na isusudong ang mas hababang presyo asin tapat na asin totoong pamamahala para sa mas mauswag na Pilipinas. Iba pa niya to na mga bareta sa lado nasyonal, ipinahayag po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pangangaipo pang pangadalan ang propestong 200 pesos across the board minimum wage increase dahil pwede ining magresulta sa pagitaas kan presyo nin mga barakalon asin serbisyo. Sa sarong ambos interview, hinagadan in komento, ang Presidente may kinaraman sa pangangapudan na nagkapirang kongresista na sertifikaran ining urgent ang propestong aumento sa sweldo. Sigon kay PBBM, may tripartite board ang aktualmenteng magdideterminar nin aumento sa sweldo dahil ligwa kay kay puan pag-adalanin marhay ang siring na bagay. Siniguro kang Presidente na hanapan nin solusyon dahil malinaw na ang presyo kan mga barakalon iyo ang padago sa nag-iitaas. Nagpahayag maning kaaditan si Marcos sa epekto kang minimum wage increase sa saradit na kumpanya. Sigon sa Presidente, hadit naman ang mga employers lalo na ang mga tagsadiri na saradit na negosyo arogan sari-sari stores, salons sa sinibapang kaparehong establishmento. Sinabi niyang kung dudugangan ang sweldo, posibleng magbawas ang mga inin empleyado dahil ang budget ninda mantinido asin dainin pagkuanin pundo para ipnuan ang halangkaw na pasweldo. Dagdag pa kan hepe ekotibo na kay puan pagadalan kung ano ang impact kan wage hike sa ekonomiya.
Ipapairarom sa training kan Commission on Elections sa COMELEC ang maabot sa 7,000 na mga pulis na mag-serving backup poll workers para sa 2025 midterm elections. Inang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sinabi niyang iensayuhon ang mga ini para maging backup ARBs in kaso dahil makapagserbi ang regular na miyembro kang Electoral Board. Sinabi ni Garcia na bakuin ang primerong pagkakataon na may mga pulis na pig-deploy bilang mga Election Board of Canvassers kan 2022 elections. Pinamalaan kan tauhan kan PNP ang pagproseso kan pagboto kan 175 na clustered precinct sa Cotabato City dahil sa security concerns. Sigon sa COMELEC, ang training session para sa mga tauhan kan pulisya as in miyembro kang Election Registration Board o ARB gibon sa Marso 3 sagkod Marso 31. Mga tugang posibleng magdeklarar na daw ang gobyerno nin food security emergency sa bagas sa primerong semana kan Pebrero sigon kay Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel. Sinabi kan Department of Agriculture Secretary na pigalaoman niyang magigibo ang deklarasyon sa Martes, Pebrero 4. Ini matapos maresibina kan sayang opisyal na rekomendasyon hali sa National Price Coordinating Council kapag nadeklara na food security emergency ang mga stock hali sa National Food Authority ipapabakal sa lokal na gobyerno sa Metro Manila sa kantidad na 36 pesos kada kilo na pwedeng ipabakal sa mga saudan sa kantidad na 38 pesos ang kada kilo. Bareta sa ibang nasyon, makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, handang magserbi. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites
Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Padagos mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal o sa luwaskan Pilipinas. Ilinawos man po kan Israel ang pagpapalibre sa 100 Gs na mga Palestinong prisoners bilang parte kang ceasefire as in hostage deal sa Hamas. Ang gabos na mga pinalibring preso ibinalyo sa nagkaperang detention facilities kang Israel, partikular na sa offer as in Kurt Zoit Prison. Katroke sindan 8 bihag na inotang pinalibre kan Hamas kanakaaging aldaw. Kaiban sa pinalibre kang Israel si Zakaria al-Zubaydi na sarong high-profile Palestinian prisoner. Siya ang nanginot sa karedibokan sa Palestine kanuminaging taon 2000 kung sain commander ini kan Janin Branch kan Al-Aqsa Martyrs Brigades, ang militant wing kan Palestinian Political Party na Fatah. Enot kay ni namakot ang karedibokan matapos matraso in sarong aldaw ang naging pangako kang Israel sa pagpapalibre kan mga Palestinian prisoners. Guminamit nin mga rubber bullets ang autoridad sa Palestino o mga autoridad sa na Palestino dahil sa hiro protesta sa parte kang West Bank. Padagos ang mga bareta niya tungon yan mga tugang sa DCGB News Express. Business News. Nagtutubod ang grupong Pork Producers Federation of the Philippines na mababa ang presyo ng karning urig sa masunod na 4 na semana, sigon sa presidente kan grupo na si Rolando Tambago. Nagitaasin marhay ang demand para sa kanin urig sa nakalihis na holiday kumpara sa holiday demand kan 2023 matapos ang Christmas as in New Year's celebration. Sa giraray man na suminakat ang demand kang Lunar Year celebration. Siring man lauman ang mababa ang demand sa ultimong parte kan Pebrero as in primerong parte kan Marso, mantang nagrarani ang Holy Week. Ini ang priming nangyayari sa mga merkado sa Pilipinas. Ngunya na semana, nagkaperang merkado ang nahilinganin sagkod 460 kada kilo na presyo kan karne ninurig. Sigon kay Tambago, ang nasabing presyo harayong marhay sa 220 sagkod 225 kada kilo na farm price kan pinagkukonsiderar na hababa. Inot ng pig-adalan kan Department of Agriculture o DA ang posibilidad kan pagpataw nin maximum retail price sa mga karninin orig sa merkado dahil dain na makontrol ang pagitaas kan presyo. Health News. Mga tugang, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Aramon ta daw po ang marhay na benepisyo kan pagkaon po nin white beans. Ano ang epekto kaan sa tuyang salud? Dara po ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, DP. Dako la benepisyo sa salud ang white beans sigon sa mga health experts sa kinaban. Sigon sa saitang pag-aadal, iguanin may ibang vitamina asin mineral para sa lawas ang white beans, kaibanan ng rigdian, potassium, calcium asin magnesium. Nakakatabang man ini sa pagbaba kan timbang asin pigupugulang kay ni ang pagsupsup kan carbohydrate sa lawas. Iguaman ining 20% na protina asin pigpapakusog ang salud kan puso. Dagdag pa ka mga eksperto na pigbubawasan man kan white beans ang kolesterol sa dugo. Health News from Newsbase, Mardela, Day, di ba? Salamat, Paring Mar. Mga
tugang, nasa linya po si Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Hali dyan sa Pag-asa sa DOST. Melvin, good morning. Go ahead. Diyos marhay na pagkadaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na nagdadangog asin nagsusubaybay kang DCGB, sa inyo napet sa Pebrero 1, 2025, sa daw ning Sabado ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o paros kang anihan, ang nakaapekto sa norte asin sa sentro kang Luzon, mantang easterlies o malinsangang paros na halis sa sirangang kadagatang Pasipiko naman, ang nagkaapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalingitan na may kalat-kalat na paguran asin pagkikilat pagdagulbol. Dulot kang naturang easterlies. Ang paros ay maluya sa kod moderato na halis sa sirangan sa kod norte sirangan ng mamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigala umampoon 24 sa kod 29 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 6:11 ning pagkaga, asin masulnok at yan na alas 5:46 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 6:38 ning pagkaga. Ini si Melvin Almuela, reporting live, halidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat, Melvin, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Mga tugang, iyan po ang kabilugan kan mga Drakulang Bareta, digdi po sa DCGB News Express. Sa pangaran po kan nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz. Kasabay si Angel Mustasa, si Jenny Baleran, Sharing Man, ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Tendong na dangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Kasuya, makatawo, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Balik kita mga tugang sa programa. Storyang may init. Aramon tadawan mga baretang mainit. Na pwedeng pamahawan digdi po sa morning Sa hirit. morning hirit. Uliton tadaw. Storyang may init. Pamahawan sa morning hirit. Sana po na kita madalsoan mo niya na pagkaga. Sa morning hirit. Joshua Bino, nasa linya. Kabin Joshua. Joshua? Ano kulalap nit si Joshua? Bako, mas bareta ni bareta. Joshua? Hello, Josh? Hello, BP. Yes, morning. Good morning. Oh, nag-iigap kami ni Kapki Kape. Kapitan Edgar Beher. Dahil man sikap nakikig na dahil saan kikapikan duminiyan ka. Dahil taso, radyo rin doon. Nakadi-CGB pa lang. Kaya nga niya. Uy, ano na daa? Di na BPC Cap. Ang problema pa lang, barado. Yung duda ko Iyan duda ko, kaya mas maray na kaurunon ta sa anon ka sa kang pagkabara. Aram man ni Kapta, kasud mada, nagpa-share na sa duman sa site, muda na kaurunon so contractor. Ni si Cap Edgar Beher tabi, kan Barangay 23. Marayon man ang timing tabi na dyan kay Kap, adi. Hello Kap, maray na aga tabi. Maray na aga man po, BP. Kumusta tabi Kap sa pagkape-kape mo niya na aga? Kumusta po sa pagkape-kape mo niya na aga? Inaabutan nga siya gaturong tao. Okay. Uy, tamang-tama palangkap sa pagpadyang ko kay Joshua. Kasapon, may nagtari noon na sa kudig din ng mga neighbor, taman sana. Diba? Yung nag-aaragi dyan sa pirming bata. Ako ko saling ko nga ako, pag nag-uuran man sa namin naba, kundi, ang problema tabaga, pagtapos kang baha, may tubig pa kita. Pagtapos kang uran, may tubig bang natatada? Ano man ang kaptabi so na-discover mo tabi ka sa hapon? Kunya na po kaya BP. So project harani na po duman sa sa dulo. Sa nagpon kay sa project di sa may satuya. I see, okay. Kunyan, so duman sa dulo. Duman kita nagpalag ba kay temporary culvert. Iyo. Kunyan, itong temporary culvert, medyo itighali na rin dito. Tapado man na nga siya sindi sa may dulo. Opo. Kaya, naglalag na sindakan wool baga duman sa sa river bagang wool, mag-ibong nagilid. Oo. Kaya, pasadit kaya duman. Oo. Kaya, so igdang pinindang na mga pigagian bakan bako so aggregate. Kuha na duman, halangkaw na duman parte. Okay. Kaya medyo barado na talaga duman. Siguro, masakripisyo kita kayo naging mga pirang simana, umaka mga tarong simana. Opo. Gusto mo yung tabi Kap, ongoing ang trabaho tabi? Ongoing, diretso po ang trabaho ninda. Ano pong klaseng project ini? Pares bagay ni kang dyan sa Victory na may agian sa mag-ibong nagilid. Okay. Itong River, Garo Creek dyan, pigbugtang kigari agihan kan tao sa ibong, Oo. So pigriprapan tag sa ibong? Iyo, mag-ibong may riprap, tapos sa ibabaw may agi-agihan. I see. Nakakabulos ang tubig tabi? Nagbubulos man siya, may dit pa siyang porsyon na kontrolado lang ito kadakula. Kontrolado lang. May culvert baga siya. Iyo po. Ito. Pero may agi-agi may agihan pa kitubig na sadit lang. Kaya pala haloy makaawa sa tubig hali sa tuya digdi. Haloy makaawa.
Okay. Sige, ako talaga, yun doon ako tabi kap. So, inot baga, ginibuhan ninong pagi ni, di ba? Kamu sa barangay council, nag-meeting kamo ka Engineer Ibo kay to, buda sa iba pa, nag-iba nindong pagi na so tubig mapaawas dyan. Pero an kausap palan ka ini, iyo mangyari, so di naman sa ibong. Iyo, diyan sa may parting dulo. Okay, di. Sa barangay 24. Oo. Ano tabi ka sabi kang kontraktor? Mga pirang simana, mga 3 weeks, da? Ano nga, dit na lang daw sakripisyo. Ang problema ta kung sigang uran, di. Ayun nga pero dumagilay na to. Kung anong pwede pang medyos, baka maiba pang medyos na. Kumbaga, itong sudayot na agi-agian, medyo paiwas-iwason pakidiit. Yan. Iyan kapan, marayan sa imong naisipan kap. Takon halimbawa man sige ang uran dahil makakatrabaho to, siyempre makongkreto sinda ka yan, di ba? Baka pwedeng suagihan, padro na kulo ang kidiit, paiwas-iwason pa. Iyo nga baka may pasabi ko pa, iwas-iwason nila yun. Oo, halimbawa man kung ngayon mainito na, di pwede nang sulat-sulato naman, di ba? Pasadit-saditon. Tangani na makabilo sinda kan trabaho, bata agari hanggan pa Marso ini, na oran po sa palibuta. Di pagka pwede na halimbawa ngayon pag mauranon, pahiwason nila so agi hanggang tubig. Di pwede O pwede? Paano? Di ito bagang sa diit bagang higaglindang tahinado sa Goldberg. Pag minaagi duman ang pako, pag duman ang naguto pag ang daga. Iyo mananggan, malumoy. Kunya, pag uminagi subak ko, siyempre masadayot na naman sa Iyo. Kung dahil ninda na re-reparo na sadayot na naman sa kuhan, iyo minabaras yan. Iyo mananggan. Okay. Anyway, kap sige ta. Pero ninda, maintain man ninda so na makaluwas ang tubig. So itong makaluwas lang ang tubig kaya lang bako lang kadakula. Okay. Kadakula ang bulyo. Oo. O sige, tawan tapos hindi pagkakataon na matapos tulos yan sa loob nagkaperang simana. Di ba? Kasi mauran to trabaho po ninda. Very good. Oo. Tatis kung alibawa man talaga in 3 weeks makasuro sa okay man gayon siyempre. Sa iling ko mas dakol ang benepisyo ka iyan sa tuya digdi kung matapos yan kumpara sa ining nagbabaha sa tuya sa palibutan. Ano tabi ka sa iling mo? Di ba? Iyo man talaga yan ang solusyon kaya na baha. Oo. Kung matapos iyan tulos di mahiwas ng makaagyan tubig. Di na kitang problema sa unless na grabe talaga ang oran, buda matiming nga naman na high tide. Iyo po. Pero ang kagayonan lang, pagtapos kang low tide, kang high tide, pag buminaba na ang tubig, pagtapos mga oran, dahil man kitang badig sa Imperial Court. Iyo po. Diba? Sigurado na po yan na masusolusyonan na yan. Yes, okay. O di sige, maray man tabi kap na nasabutan mi taga nagharapot sa kuya digdi, simbagong kumantulos na na iyan sukaw sa palan dyan. Dit lang na tsaga-tsaga. Suro sakripisyo. Are. Iyo po. Pero nga po kami nag-monitor duman. Right. Oo, tama dumang kamang palang girali na kung pwede pa hiwas-hiwasong kidiit, nga ni makabulos-bulos naman. Iyo po. Okay, nasabutan ko na tabi kap. Salamaton. Sige, no problem. Tako na yan ang paghihuron ninda. Buda paghihuron ta sa mga tao, dit lang nasuro sakripisyo ta. Ako, talaga, iling ko mananggad, ulitong kulang na oras na matapos po yan, mas nakulang benepisyo sa barangay ta kumpara po sa iyan kung nagkakaigwanin pag-uuran tabi. Ano Kap? Iyo po. Apo. Oo. Sige Kap, salamatong tabing maray sa oras mo sa DCGB. Padagos tabi ang kape. Sige, salamat lang po. Okay, sige. Thank you, Joshua. Baka ko na sa tasa. Ano? Baka ko na sa tasa. Bangga mo na sa tasa. Ining sabi ni Kap na project, iyo ba ni BP so big interview ta dati kay City Engineer Clemente Ibo. Iyo, aram ko yan. Salog dyan, pahiwas, tapos may esplanade sa gilid. Iyo. Ang tabo. So saro baga kanso di minagi sa mayo kay okay? Aha, correct. Bala naman sa ibong sa may Lapu-Lapu yun ito. Lapu-Lapu, di ba? Lapu-Lapu ito eh. Tapos naman sa ibong. Ako, sa iling ko Diyos ang kay punta, sige, magsuro sakripisyo kita mananggad ta. Ano yan? Pag natapos yan, kari mas takol ang benepisyo. Kailangan problema, takon sigang uran. Actually, BP, ini sa may takod tabaga,
hupa na sa tubig, Oo. medyo lang talaga magbolos, pero kasubago, pag agi ko, kuha na, medyo hupa na, nakaagi na nga ni sa ito Jenny. Si Otto sa may chapel. Sa may chapel, ang problema lang, so pasiring sa may kurbada pa chapel. Oo. Ito ang permi talagang Duman. ayaw duman so ulang. Oo. Yeah, oo. O, so anyway, dit lang na. So, mga 3 weeks, suro sakripisyo. Buda ba ka lamang kurukas-kasan mang kinit kan mga trabahador? Kan kontraktor? Ano city yan eh, di ba? Sa city yan eh. City, buda sabi ni Kap, maski da mauran, ongoing ang trabaho, dahil man nagpupundo. Very good. Iyo. Ako, sa iling ko, araman iyan hindi eh. Araman iyan ka nagtatrabaho buda na kan city engineering na may nabubutong na tubig dito. Tama, lapig di dyan ni Kap tabi halos oral daw. Yes, buda sabi baga ni Engineer Ibo, priority talaga ining 23. Ano? Priority ining barangay 23. Tayo naman sa nampig babaha talagang Siyempre ba ya? Masupog kaya kay Henry M. Brotherhood. Ano? Brotherhood. Bata ako pati nangundo na ako magaparadiscoter kan mga issues sige sa tuya. Masupog man. Pero ang burubinta dyan, makakapi kita perme. Okay. Kaya tabi BP, kaya ng simbag ni Kap Edgar Beher kan barangay 23 Imperial Court. Mas Cobina, DCDB. Alright, thank you so much. Tabi. Ano yan? Very good yan. Kap Beher, salamaton ha. Salamaton tabi. Ngani na kwanta, makwanta yan. Makwanta, masolusyonan ta, mga tugang. Ako kaya, ako baga, pirmi kita mga tugang nigdi ano yan, facilitate kita kan problema. Iyan po, masusolusyonan ta iyan sa pagikan kooperasyon kan mga stakeholders. Bakayo ko yan, Imi. Kaya kita dapat na makiiwal sa mga nasa pwesto o kung sa mga nagtatrabaho, kundi, ang satuyang katuyan is to facilitate is social problem o concerns na nagbubutwa. Susugon. Pero kung talagang dahil na madara sa pakiuron, di ba? Saka ibang ururo naman yan. Good morning kay Primong Yuli Lastrella. Diyan po sa California. Sabi ni Primong Yuli, ngaya Primo, dara ko na ngaya so dark chocolate. The best ka talaga, Primong Yuli. Salamaton tabi. Sa kuyang Amerikanong primohon. Okay. Good morning, tabi. Pakigreet sa ito. May birthday greetings tigdi. Happy birthday po kay Vincent Emmanuel. Happy 9th birthday. Yan. So aki ni Sir Wilbert na Perinya, happy birthday tabi, kay Vincent Emmanuel, happy 9th birthday. Amigong Wilbert, sir, happy birthday po sa imong aki, ha? Vincent Emmanuel, happy 9th birthday niya na petsa 1 kan Pebrero. Good morning, tabi. Narondumang kulugod so classmate ko ka ito nang dahil dyan sa Alipunga, nakaagom siya kidoktora, kaya grabe pasalamat niya sa Alipunga. Iba man. Yung mananggad, sir, ano yan? Francis Jem Adi. Dahil lang pala sa Alipunga, reaksyon ka sa bago inikan sa kuyang amigo, nag-istorya ako kan sa Imperial Court na kita, baka Alipungahon kita rigdi. Kaya sabi niya, maray man da so resulta kan Alipunga mga tugang duman sa amigo niya tanakaagom ki doktora siguro kakapacheck up gayud adi. Good morning tabi kay Bossing Junito Gaberia. Tunay yan na natong natural healing. Yung baga adi natural healing daw. Okay? O bueno, sandali lang ta. Si Ma'am Presi tabi kang city registrar. Local civil, ano mga napod kaya na opisina ni Ma'am Presi? Local Civil Registrar. Yan, ha? O ni tabi. Ngunyan po na aldaw, igwa po ki Civil Registration Caravan sa Barangay Arimbay, Covered Court.
alas 8 po nin aga ang puon. O, kamutabi na mga harani sa Arimbay. Adi. Kamutabi na harani sa Arimbay. Maki-announce ngaya tabi reminder sa civil registration caravan sa Barangay Arimbay Covered Court. Diyan po na alas 8 nin aga. Yan. So mga gusto baga magparehistro, mga late registrants, asin iba pa ngaya para sa asistensya kan sa endong, kung may mga clerical errors, mga tugang sa birth certificate nindo, sa endong marriage contract, sa endong death certificate, sa endong death. So mga naging death certificate tabi. Buda iba pang kaipuhan manungod sa local civil registration. Dumumang kamo sa Arimbay, sa mga kataraning tabi dyan na barangay, pumasiring tabi kamo sa Arimbay, alas 8 ngunyan, din aga. Diyan po sa, pa lang nindo dyan sa Arimbay Covered Court pala. Arimbay Covered Court. Pumasiring kamo dyan. Iyo po. Anapon si Ma'am Presi. Grabe nga. Anapon. Dahil ang sabihin, ano man ako, ngunyan, kan panahon mga tugang, ang error sa birth certificate, sa marriage contract, kay puan kan mag-agi sa korte. Korte yan. Magasto kang kaduro-dakula para mag-file ka kan petition mo sa korte. Ngunyan po, ginibuhan ang kipaagit. Ako nga kami nga ni, so birth certificate kan aki ko, nagkaigwa kaming error sa garo so date kan kasalmi ni Mrs. Napanlingaw ako. Iba palang so date na nabugta ko kuya nimi. Pangyari sa maabaka. Di ko aram so kasalmi. Nalingawan ko. Sala palang so nabugtak mi. Nag-apply kami kayo dyan sa local civil registrar. Yan. Iyo tabi. Kaya bumasiring ka mo naman kung may mga error yan tabi. Maayos na sa mas talong madaling panahon. Mako lang masyadong dakula ang babayadan nindo. Okay? Ikadua, sa aga, tabing Domingo, gigibuhon mga tugang an watch your health. So mga gusto man tabi na magpa blood chem sa kantidad na 1,000 pesos lang, gigibuhon tabi yan sa Ibalong Centrum for Recreation alas 5 nin aga hanggang alas 10 po nin aga sa aga na Pebrero 2. 9-16 buda 23. O every Sunday po yan, bilog na Pebrero. Fasting blood sugar po yan, fasting po yan. De magkaon, de mag-inom, de magkape, tubig o whatever. Ang requirement sana po, masipilyo lang kamo buda maglabar. Baka na ikaw magsipilyo, pero grabe naman yan. Magsipilyo maglabar, pumasiring duman sa ICR, tabi, magbitbit ki, kantidad na 1,000 pesos. Mas barato na po ini kumpara sa iba. Apera ka yan, so resulta po nindo, free consultation po yan para sa medical and surgical check-up. Iya po, ayan tabi. 1,000 pesos tabian, bibit-bito nindo na pangbayad duman. Barato yan kumpara sa itegwa ka ng FBS, may creatinine, cholesterol, CBC, urinalysis, ECG with reading, triglycerides, HDL, LDL, SGOT, SGPT. Para sa kidney, para sa liver, puda iba pa. Pero mga tugang yan tabi 5 o'clock to 10 o'clock in the morning dumantabi sa ICR. Bitano, dumantabi ka mo duman. Pero kung may problema ka sa liver, ngayon nailing mo duman sa mo tabi na blood chem. Kung may problema ka sa liver, tabi, pwedeng makatabang sa endo ang Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang kun halimbawa ngayon nagulpi ka sa inom nin ala, kakakaonin mataba, nagkaigwa kang fatty liver disease, nagkaigwa ka tabi ki hepatitis, asin cirrhosis, yan. Pwede na makatabang tabi sa endo ang Liver Aid, tayan po sarong food supplement. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, protection sa atay, asin yan po, na silimarin, hali yan sa herb natural kaya ligtaan. Silimarin, kan Liver Aid, antioxidant po na nakakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Pwede man,
na makapugol o pwede man na mabawasan ang danyo sa atay, asin pwedeng mapugulan ang pagubag ka ini. May bisyo ka man uday, mas maray po na isabay ang liver aid oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Mabakal yan sa mga butika nationwide. Salamat kansaynong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Radyo Klinika. Ang pag-irestoryahan po taon tungkol sa puso. Kuya Nemi, takon bagangon yan, love month na. Ang topic na po taon pig-apod na rheumatic heart disease. Magkaiba palan Kuya Nemi ang rheumatic heart, buda rheumatic heart disease. Nasabi sa ko ni Dr. Ibo, ni Dr. Julie Ibo, ang topic tang ngaya amigo, yung ngayaan rheumatic heart and rheumatic heart diseases. Ang Tagalog pa lang kang Kuya Neme, rayumang lagnat. Bari man talagang nakakaahod kita mag-research. Adi, ang Tagalog pa lang kaan mga tugang na rheumatic heart, ang apod pa lang kaan, rayumang lagnat. Dangunto din may guest kita. Ang guest po si Dr. Emelita Ributok. Saro po na cardiologist. Yan. Taon-taon ng 7:30 sa programang Radyo Klinika sa DCGB. I love you all. Goodbye. Olo, Clark. Olo. Akubado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagservisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kang test asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahugudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan.